que jamais la misère n'habite nos demeures. La pauvreté, même, est supportable. Si d'honneur, de pudeur ou de vertu elle se pare, mais que Dieu nous garde d'un mal innommable. Souffrir la faim et manquer d'un toit, rares sont ceux qui en nous cherchent. L'abri maternel est hélas un plaisir étroit que la disette du pain engendre. Que nos peurs, Médée, ne t'effraient point, tu as erré, mais dans sa miséricorde, Dieu t'offre d'autres enfants pleins de vigueur. Il apaise les discordes des familles, n'abandonne point le fidèle au piège du hasard. Quelle mère ne pleure un fils disparu, comme l'oiseau qui croît seul sur la mer, cherchant son petit qu'il sait à jamais perdu. Ainsi je me lamente seul pour mon enfant, mais un autre deuil sans nom me persuade d'abjurer l'amour pieux qui bouillonne en moi pour cet homme semence de la lignée que je porte encore en mon sein désolé. Voyez-le, il revient d'une longue absence, un frisson brûlant m'enveloppe, je m'exalte en vague de refus face à sa présence, tandis que la joie de le voir vivant m'attendrit jusqu'à l'âme. Est-ce là le faubourg de Miraflores? Cherchons-nous les enfants, Gilles, Thalie et Lida? Et d'où leurs écrins de la fortaleza? Son regard juvénile, sans miséricorde, son torse frêle, son visage enfantin, éveille une discorde prématurée. Possèdes-tu l'autorité de l'État pour questionner intrigues, toi, ravisseuse d'hommes? Des éclats dans son regard annonçant un délire de nuits éphémères. Ses ongles crispés la trahissent, son regard et son silence en sont des reproches. Quelles sont tes lettres étrangère? Chassé fus-je des écoles publiques, compagne de serfs et de maçons, mais défiant des préceptes surannés, je me mêlais aux intrigues des familles. Dans l'artifice et son venin réside ma valeur, non dans l'éveil savante des nuits. Je ne suis point agente de la justice, ni fugitive des lois de ce monde. Nous sommes en ce bas monde héritier de chants que l'imagination convoite. Souvent je m'entoure de flibustiers, parmi eux Pierre, tu le
soulève des cloques? Oublies-tu que tu fais face à des inconnus? Tu prononces les noms délicats d'enfants que m'aider en leur jeune âge. Tu protèges farouche selon les mœurs héritées des millénaires gagnent tes ancêtres. Souffres-tu en silence et reproches? Ce sont mes injures, mes propres ravages, que mes baisers en des nuits délicates t'ont légué comme un fardeau. Que mes dés balbutient jusqu'à ce que la vérité jaillisse de ses lèvres, encre qui ébranle ces femmes en tumulte. De sinistres pensées et rancunes éveillent cette idylle hautain qui est ton porte-voix. Parle, étranger, de ce monde émaligné, robuste. Je suis Pierre, ne m'appelez point étranger. J'ai des enfants, une femme au village. Bacata accueille l'âme qui par ses désirs triomphe cité commune au Dorado. tes yeux contemplant ce lieu avec dédain, et les vêtements qui jadis t'enveloppaient, ajustés au labeur et à ses gages, austère tissés de mes propres mains. Tu les as troqués pour des atours présomptueux. Parle, ton interdit n'est-il pas trop long? À clore cette querelle, je reviens. À finir, méritais-je de toi ce rejet? Je viens reprendre mes enfants, lâche-les. Pourquoi tant de mépris ne vois-tu pas en moi la mère de ta progéniture? Ou est-il vrai que je te perds dans une étreinte? Des murmures que le châtiment fustige environne mon lit de
ma flamme, hélas, bientôt se dénie. Seule ma main pense tes blessures. Faute d'amour propre, tu doutais de vivre. Et bientôt tu t'éteignis en un âge tendre. Vaincu par la paresse, tu t'abandonnais. Sans lutte lâche face à l'aube future. Oh, est-ce mon âge qui cause ta perfidie? Ou sont-ce les moqueries d'un démon qui trace le changement de ta tendresse en nonchalance? Je pardonne, je suis ta femme. Voici ta maison. Digne sont de compassion chez un amant. Ces paroles quand débordent le désenchantement. Abandonne l'orgueil dans ton attitude. Oublie, tu peux encore réparer ton tort. Facile fut de perdre en elle ma conscience. Vrai que je t'ai trouvé en temps d'orage, mais tu sais qu'en moi, tu n'as point trouvé de réticence. Nous fûmes, oui, des êtres là en jours pénibles, mais moi aussi je t'ai soigné, mais jadis, oh, il faut partir, souviens-t'en. J'entendais déjà que le bonheur est défendu. Oh mortel, pour longtemps ce chant s'accorde à mes plaies maintenant ouvertes. Autrefois bienfaiteur, aujourd'hui tu me replies avec rudesse. Avançons, nous parlons des phrases mortes. Écoute d'abord, puis je ferai ce que tu ordonnes. J'ai insufflé dans ton âme un souffle vivant. Éveillé, vigueur et accord selon la coutume. Nous avons quitté les labeurs des champs pour graver en cette métropole un espoir. Comme une mouette appartenant à un vol qui migra vers la mer en un vol rapide et dont la fatigue condamna la meneuse à l'exil errant sous l'immense ciel, seule destinée. Tel fut son sort à devenir la proie d'une future aigle rapace. Ainsi tu vins à moi sans chemin, seul et abattu, l'âme blessée. Nous pensons nos fautes, tout est fini. Oh Pierre, ton cœur bat, reviens. En ton sein fertile, mon fruit a germé, et ta peau brunie comme miel intact.
rétablisse sa vigueur en ma force. Esclave, fuge de désir charnel. Pourquoi tant de gémissements? Le soir s'avance, évite la violence et ses éclats mortels. Crains-tu la nuit que ma plainte annonce? Crains-tu ma voix qui trouble la tienne?